Hi. Hi, hi, hi. Vangchan. Hi, guys. Ka kipat doh tauve, tua hi. La hin tha hon. Boring. Ila. Oh, Alice. Chu khu khu le ani nga khu hoi pi na. Mo ngai ngai. Keini. Tua hi, dai lamkhai a pat hi kem se. Lampi, Saikul lang lampi jotna lamkhai a kona. Eh, ka ja ta. Ngamminlun. Na thu. Ga keu pi tang le. Bazar. Epic Center. Bazar boat ho. Bazar kai den tin chi da to. Ka ta. Cycle bazar mu kha. Kei jong kamu kahi. Tuni masa pen na. First time. Henge, eiho puma mi alen lang jong dia na. Hiche ahile, phaichang. Mai hin. Ahu, bongnoi to chini to, sabon to. Ano? Lemonade ha? Nang ho. Ama hi. Mithai. Mithai. U Boichang. Sopi in gamla. Tuni hi first time Saikul visiting hung bol. Ha, kisel ta ve. Nge, Saikul ho, Saikul ho, salam bol dam sian nung ni pa me. Sumai na kap kanu da. Kap mo, kap mo. Kana hoi val jing ho. Ta ta. Ni kap nu kap val li. Na hoi di hi, na hoi di hi. Chai nung ho. Hung to ho kitan tau to. Ke nga hung dong ahi. Gari, gari a ka pui di hung in. Kithopi na hung nei va hung pha. Ka hung tauve. iPhone hi dem he. Na thu hin ei lhamun jing, na aw hin ei hat, na aw hin ei hatsah jing, hi leiset goulut sangin ka ngaisang joi, ka ngaisang joi, na ngailut thu. Na thu hin ei lhamun jing, na thu hin ei lhamun jing, na aw hin ei hatsah jing, na aw hin ei hatsah jing, hi leiset goulut sangin ka ngaisang joi, na ngailut thu. Ka lheng gei na hi, nang a ka hi. Phatthei neiboh soh keiuvin tia, thangvah ma, nangma koma kahung taona hi lungset tah in ka Pakai deitah, Nazareth Jesu Christa min in neisanpeh in. Amen. Tun phat vala na chai tin tu houlimna phat lo sa uva. Kumbul a kipatna chu keiho lunggel jong ana hi in, hiche lai mun chet ahilou jongle nai. Mun khat hi kana lhen ding u, kana kikon nau ahin. Hiche banga chun Pathen in damsel chan eihin pui uvin chuteng le, loi le gol Singapore muna um jong hi atamjo ahiuvin. Hilanga hung doh khamkham hi kahung u ahin chuteng le. Nangho jouse, naote ho jouse hin chule ahin ve kala u teni. Pathen in damna nana pe uvin, keiho jong damna kanei uvin. Tahsa damsel a ibol uva, ikimuto uvin chuteng le, i upau jong ihung jaopi uvin, kipa um cheh in. Pathen thangvahna kahin pe in. Chua hin jong khat hin sei kati leng. Keiho hi kumbul a chun kana kihou nauva, kum toh gona. Pathen lungsetna keiho chu ahile nu le pa, tia naote ho jouse lungleona ana neilou diu na. Pathen loupi kiphondohna hinkho naman ding joh uvin jong temna kanei masa in. Lunggel chu ipi ham tile nu le pa kikimsel a, hitia hi keihon jong, nungah kahi kam tauvin tia hi natong thei a ka um uvin hijal a chu, kahung kihou khom uvin, jo khamkham a, tia hi toh kum toh gon tia chu kahin lheng uvin chuteng le, kum jong ahung lhungin, mun tampi jong kave uvin keiho gel banga chu, mun tin ahilouva le vet ding, kithopi ding, thil mun tampi tah aumin, hijongle, taona toh thoin pan kala uvin, kataonauva jong hun hoilai mun pha ding ham, ti chu, keihon jong taona ngaicha in jong kaphong jiuvin, louva le katao jiuvin le, achaina in, Pathen mapui jal in, Pathen lungsetna in, keihon jong hiche lai mun hi kahin lhengdoh uvin, Pathen in eikimuto sah nom u jong ahin, Pathen in phattheina boh u hen lang. Chule loite ahung jao theilou ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin, tunia hung ho jouse chunga jong, kipa thu kasei jin. Hichan chu, keiho, kahung kihou nau le, adan umdan chu chomkhat kaga seina ahin. Ipau u chu ahile na, atua hi, eidalha tauvin jongle ama chu kong kaneo lai ahin, kakhova jong hung kha in, hiche cheh bou chu athu chu kana ja kha thua ji in. Tuin amun te ho jong kahung lhung uvin, chua hin, phat chomcha khat thusei themlou hijongleng kahin lahdoh nomin, Galatia bung 6 chang 9 na a, thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite, ilhadoh lou hule aphat cha ilo diu ahi, loupina Pathen chang hen lang. Thilpha bolna kiti hi koi, alen aneo ateh akhang dinga jong kikhah lou ahin, chuteng le, u teni jong Pathen lungsetna jalin, hepa nu jong najui lhonin, kan kipapi lhonin, thil kiti hi anom ding aumpoi hijongle, Pathen ngailutna nanei lhon jal a, chan geiya naote ho jouse, lungmong sela naumsah lhon ding jong kakinem in, nangnin jong thilpha chomtah, thilpha lentah, Pathen natohna lentah nabol lhonin, chubana jong, keiho hin lunggel dana jong hiche themthem a jong hi thilpha akiti ahile, Leiset chunga hi thilse thilpha ni um in igel jutna ding lampi ni um jing hi chu keihon jong thilpha ahi tia chu kahin bol u ahin. Ibonchauvin thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hitin, ajeh chu leiset khang hi hung kichai tahen lang hile. Itoh ding ka, ilouva le thutan nikho teng le, itoh toh dungjuiya chu ichung thu kitan ding ahi ti hi mihemte, eiho Christian chate, ijui dan u le itahsan dungjui uva ahin. Hite ho jouse aphat le, Christa in, hiche nikho teng le, sohpha nabol apha tave, ahin ti ding u joh khu gel u hitin, hahsa lheh hen lang, hijongle, nangnin jong, naote ho jouse pilhing chan gei in, tuchan in jong, amaho jong ivet na hile, lunglhai lhai jong aumin, mailhai selsel uvin kipa aumin, maban in jong, pontho tah in ngailutna nei pumpum in, chapang cha hijongle, temna le tilkhouna nangni chunga jong kanei lhonin, kanei uvin, Pathen in phatthei naboh u hen lang. Chuteng le naote ho jouse jong, lungleona inei lou diu na. Nu le pa, leiset a hi mihem hi imasang ahi soh kei jin, nangho jong, nangho chunga chu, keiho jong a hung chu ding, tia chu mihem jouse, hinkho, eiho hinkho jong hung bei ding ahi in na. Hiche ho jouse igel diu, thil ijakai jouse Pathen in, ama loupi kiphonna dinga thil hung lhung ho jouse hi, eiho lunggel a igel uva ahile, lungneona kingaisetna inei ji mai thei u ahi. Ahivanga Pathen in ama loupi kiphondohna dinga, mitcho, elbai ti ho jong khu, kingaisetna inei uva, nangho bang jong chun kingaisetna nanei uva, ase lama nache uva ahile nangho dinga jong phachom umlou, Pathen a dinga jong, mihem a ihung penlonau jong umlou ding ahin. Mihem a ihung penlonau hi Pathen in ajeh neitah a eipensah u ahi ti hi igel diu. Nahon jong naumnau, naumnau louva ahile, henu le hepa, amani thu na, nave lhona, nave kol uva, amani thu jong nangai jing uva, nangma ho chamtah a jong nalungthim uva, Pathen nabot uva, Pathen in ama loupi kiphondohna khangdong eihin soh thei u ahi ti hi igel diu. Lunglen tah a mihem in lunglen inei pou uva ahile, aphatchom in hijeh a chu lunglen pumpum a ipan diu. Hahsa jong isah lou diu, vangpha ikisah diu, idam jeh uva jong vangpha ikisah diu. Eiho sanga sang joh a, hahsa, genthei, ahilouva le komu lou ti jong tampi tah aumin. Hiche ho jouse jal a jong Pathen ithangvah jing ding u, Pathen loupi iphondoh ding u, eiho jong khangdong mantam tah ihi ding u. Tua hiti jongle, mite mitmuna a chu, mi in eihin mu ding uva ahile chun khonung teng le, hitobang ahi vangin, o, mi simthei umtah, mi lolhing tah, mi lah a dinga na simthei umtah ahi e ti hi eihon igel jing ding u na, nangho jousen jong, hoitah a hinkho nahin man jing ding u, thilse, ima jouse, thilse thilpha ihet u ahi jeh a chu, aphalang jouse ijot ding u, chuchu nangho koma jong temna kanei jin na, chapang chakhet jong khu hethei lou jong ium talou hi a na. Gangsia sia uvin lang, keiho jong taona in kahin geldoh jing jing uvin, keiho jong nei geldoh jing uvin lang, koima eiho te chu mi nomsa te jong kium ding lou ahi e, ahivanga chu khat le khat kingailutna jal a, hitia hi kivilto a, kikisatoh a, khat le khat kitilkhou dinga Pathen in eideisah soh kei u ahi jeh a chu keihon jong hiche lunggel hi kahin gel uva chuteng le kei jong kahung lhun a chu, ka kihetdoh louva kasung langa hi na, naoho kamu a chu na kasah in, ajeh chu, aumchan dan u, ahilouva le ami welcome dan u jong ahoi jin, akijil dan u na, ahung kikhoukhah dan u jong ahoi sel e ti chu kamudoh in, kakipah in, Pathen in ibonchauva dinga phatthei eiboh peh u hen lang. Psalm in aseina, Psalm number 126, chang 5, chang 6 na, mitlhi puma mit muchitu ten kipah thanom in aga kilo hen. Akap pumpuma muchitu ding puma vaikun chun achangpal kipoh in kipah thanom in in lam hin jon hen ati. Leiset a hin, kipana sanga hahsat ni, genthei ni, kana tamjo mama ahin. Hijeh a chu hinkho man dan ithem u ngai jin alen aneo ibonchauva. Hahsat pumpuma Pathen lam ingat jing uva, Pathen na itoh jing uva hijongle, achaina chu kipana le, leiset hinkho a kipana mu jou hijongle heu hen. Thudih thulam ma Pathen na kal ison jing uva ahile, thi nikho loupi tah a ithi uva ithodoh ni ding le, Pathen kipana chate khangdong ihi ding u chu ahi. Leiset idam lai sung uva hin Pathen loupi kiphontohna ding, chapang ahilou le minu mipa koi itobang hijongle Pathen loupi kiphontohna dinga hinkho mangdoh soh kei dingin jong kahin temin, achaina in Bible chang khat hin sim leng, Zechariah bung 14 chang 9 na a. Chule leiset pumpi chunga Pakai chu lengchang ding ahi. Hiche nikho chule Pakai khat hintin, amin chu khat hiding ahi, atin. Hiche hi leiset khang hung kichai ta jongle, hiche vangam eihon ikineppi u Christian hinkhoa ikineppi u vangam ahi. Hiche nikho teng chule mihem koimacha chaga um tapontin, meithai um tapontin, agenthei um tapontin, hibanga chu khat beh a chamdel a lungdel a hi Pakai koma ichol ding u, chuteng le lunggel a gentheina hi nang ima jouse beisoh ta ding, Pakai koma kipan tah a, ahilou le loupi tah a Pathen henga ilhun ding u chu ikineppi ahi banga chun, Pathen in tu ihinkho hoilai uva jong hin, chaga genthei te a dinga jong Pathen ama aumin, Pathen a lungmon a aumin, mihem eima ho chunga lungmon a aum jou poi. Hibanga chun ilungthim pumpi u kingaisiet ni hihen lang, lhasiet ni hijongle Pathen bel phot phot leu hen Pathen na kingai hi kisihna ding umlou pen ahin, hijeh a chu chapang hiutin alen hijongleu hen, Pathen na hinkho peutin, ilunggel gentheina ho jouse jong ama chunga seplha leu hen, Pathen in lampi pi eigonpeh ding u ahin, nangho hibanga chu tuni kho a jong damin kimuto uvin, nahon jong na lunggel ji ding u jong katahsan in, keihon jong Pathen in lungthim themna eipeh uvin, loite ho jouse jong hung ho hihen lang hung lou hijongle, alonauva sum hin hehlhah ana tia hin kitoh khom a Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche Zion Orphanage jong hi Pathen in tu hi achaina hilouvin, apatna hijo dingin Pathen in eihung vil jing u hen ti jong chu kahung taonau ahin, loupina jouse Pathen chang hen lang, kakipah e, nabonchauvin tansel uvo. Chuni bong le kan kichai uvin na, chu chu, en jo teng le cha donkhomna nei uvin tin, ka loi ho in, keihon kiom jing uvin kating. Nangho na ka so sang ho chun keihon kiom jing uvin kating chu chu, kipa vetsahna a kahin kipo ahin tin, en jo teng le nabonchauva, iboncha kei uva, idon soh kei diu ahi ti chu kaga hin sei ahi e. Lam khom le ti tang pam la jong. Lam kul jong na. Lam tin. Lam thei thei lam diu boncha kei uva. Nom tah kimanchah diu ahi. La jong le kei pha ngai katin. Amasapen tah in, hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen kathangvah in. Amen. Ani na in, la sopipa hin, loipa hin, nahin honpi uvin, ama koma thu kija, thu kila hin, aman eipeh uva, aman kahung diu ahi ti jeh a chu. Ama jal in jong kipa thu kahin sei in, chuteng le tang cheng, naote ti jeng in katin na. Dong soh kei nang te ti katin cheng. Kei jong chu ahan kai di pon, kei jong chapang cha kahin. Jongle, kaginchat tol a chu naote ho kahin ti ahin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Keiho hi, kei jong hi houlim thei kahi, gentheina, kei kalungboina pen hi ji e. Tua hi koi koma tao kit na, school fee ilo ding ham, chuteng le hoilai kaisah ding ham, iti ding ham ti hi, kum bul kum phun kiti ho hi kiboi e, sung kum lai lum lum le chun fee pe lou jongle kitao tao thei, kihing hing thei. Tua hi nop le dam ho admission ho bol ngai ding, chuteng lekha suhto ding, hiti ho hi hung hi ji a le kilunggim dihset ji ahin, tunin jong thil chu neo khat, athudol chu kaga sei ahin, keiho hina pa chu kaga sei ahin, nahetthem diu jong katahsan in. Tunin kahung tin lona pen tah chu thil le keihon kasei thei pen chu kakipah uve, na, kakipah uve ti kalval a hi sei ding umlou e, kakipah uve. Abonchan kathil pha nahung bol nau chunga hin Pathen in nalethuh intin, kipana, lungmonna, chuteng le natohna a pottho theina, gunchuna, damtheina hiche ho jouse, phattheina lhingset in najui jiu intin, malama natohna, natomnauva jong, lolhing jing uvin ti jong chu achaina kaga sei hin tin. Naote ho jong houlim pou ti katahsan hi. Ola houlim diu ham? Ha? Ijou teng le, la sa thei la sa. Bible sim nom le sim uvin tin na. Chu pi thei jong le pi u tin. Kipana jal in, keiho jong hin, kiti kabol u ahin. Kei jong kalungkham, kalungboi ji ahin. Nikum a pat a chu, hiche lai hin kana bol peh u. Pa um lai a pat a na bol peh chu chate ho pon khonsah na. Pon khonsah hi, ana bolsah ahin. Kei jong hi, tu chunga chu khun a hi kan gel gel, kan gel doh in. Hiche hi nam pon hi mang thei lou hi ti hi kan gel doh in. Hijeh chun chate ho hin, hithei le, himo le. Hiche nam pon hi, abol thei le ding ka deisah jeh chun. Atha tha se uve. Ha jong hai. Kei pat peh a kapan a, aban lou na kasen a. Kei jong kakipan a, aban a kapan a. Chuteng a la pat jil a, chuteng a pat phi ho kei a kajil ji. Kamo ji, kei kaum lou teng le chun chal lou hi jeng uve. Kei kaum teng le chun akom a kitun a, kanga jeng ji ahin. Hijeh in, ta chu kabolsa le, khat khat khongchai jong aum uvin, chuteng le khongchai lou lai jong aum uvin, dil ho pou na, kakhonsah uvin ta chu kaum in tu lai jong hi phipset kibol ahin. Sagi, gup sagi ti ho hi kasuhto jiu tua chang louvin. Kanumei ho hi, loi chal tabang ngen hi. Asina, asina uve, pusa ho sang amaho ha ajo uve. Amaho kamu teng le kalel ding set ji. Amaho chal jep uve. Hiche a peh a hi kisun ngui uhen kati. Chuteng le, masang jep a jong chun, pon jong lou thei lou jeh chun loi khat comment katauvin. Mi lom set boi het kit na. Amaho chu ipi jeh a ihet u ham tile, orphans camp bol uva chu, orphans camp a hung jao u ahi na. Chuja chu ihet u ahi. Adang sese hung lou u, hovei tengle orphans camp ibol kit diu ahi na. Third orphans camp ibol kit diu ahi. G College muna Bethel Prayer Mountain a ibol kit diu na. Chuteng jing chu thana kimanchah diu. Nute ho hung kigot tup masanga, kei tunia hi driver pa kahi in na. Amaho nung kan jui hi ni jong le. Kei le ka insung mite a kona ka ji ka chate Zion Children Home ho sum nana pe ding tia na. Hiche keiho a kona kan che kipa thilpeh. Oi, pu. Che, kei le ka insung mite, kum thah na lim nauva, kipa na jal a che kipa ka. Khatvei a kahung a chu kasei ta chu na. Hello, lai khoi pe hai, Mongbung na. Mongbung. Mongbung a heno, sama jo e na mu kha na no. Ka mu kha e, ka mu kha e, tam sel sel. Oh. Ka naopa jong ka che va kit le ta heno. Na kam kit di. Lai mama a chu. Nge, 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 tam. Ala no ka kipa ne. Nge, nge. Tam sel sel mo. Anunga ai tung. Chin la. Noi che bep ding ka ki. Na ka to che ha pa. Eo chu genthei jal a chu na kitom hi a na. Pi chu dai no dang pe gei ta. Missionary na na to chu ti bo chu me Pathen na to kiti chu. Hoi langa. Ka pui de. Nungah chapang tel ta ta. Hiche chu. Nasam na kiche tun neo. Dam hano. Ka kikai got he ti kit nalai chu.